Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C konsidera desizaun governu hodi aloka millaun 4.5 husi orsamentu Estadu ba saláriu mensál no désimu terseiru sei afeta ba Orsamentu Jerál Estadu 2026. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, informa asuntu ne'e ba jornalista sira kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir informasaun ne'ebé Ministra Finansas fó sai liuhusi média nasionál katak, husi dotasaun jerál Estadu, maibé sira foti husi kada liñas ministeriais, maibé klaru ke sei afeta boot ba Orsamentu Jerál Estadu 2026. Deputada bankada governu ne'e fiar katak, iha fim do ano 2026, sei akontese tan problema hanesan, nune'e sira sei bolu Ministériu Finansas atu esklarese. Tuir informasaun ida ne'ebé mak ministra fó sai husi média, sira la foti husi dotasaun jerál Estadu, maibé sira foti husi kada liña ministeriál ninia osan rasik. Agora, pergunta dehan afeta ba OJE 2026, klaru, afeta boot tanba saida? Ha'u haree tanba husi orsamentu ne'ebé mak mai ne'e ita la halo reapropria, katak la iha orsamentu pagamentu 2026, ita tau iha OJE 2025, ita tau 2026, maibé orsamentu ne'e sira la tau, entaun hakarak ka lakohi ne'e sei fó impaktu ba programa no orsamentu kada liña ministeriál ne'ebé mak Parlamentu aprova. Loos duni lei hatete katak fó dalan ba sira bele halo virement 20%. Maibé foin no inísiu de ano ke ita halo ona virement, ne'e hatudu katak ita-nia planeamentu la'ós ladún di'ak, se bele dehan. Tuir loloos ne'e, ohin la halo orsamentu 2026, kuandu ita identifika ne'e problema, ita tau kedas orsamentu ne'e iha ne'ebá para bele ajuda. Agora, ha'u hatete ona ba ita-boot sira katak aban kinta-feira ami sei halo audiénsia ho Ministériu Finansas ho Banku BNCTL. Entaun, husi ne'ebá mak ami sei foka kle'an liu ba oin husi ministériu ne'e, nia hasai husi programa ida ne'ebé de'it, tanba Parlamentu hakarak ka lakohi ami tenke halo fiskalizasaun. Ami halo fiskalizasaun ba orsamentu, ami tenke hatene katak programa ne'ebé mak nia ko'a, orsamentu ne'ebé mak nia ko'a, tenke Parlamentu tenke hatene liuliu komisaun C. I ha'u espera katak, tanba se impaktu ba OJE 2026, ha'u, ita fiar katak iha fim do ano de 2026, sei akontese tan problema hanesan, tanba osan balu ne'e ita hasai tiha. Tanba ne'e mak aban ami sei ko'alia husu didi'ak ho Ministériu Finansas para atu bele esplika i ami husu para problema ida hanesan ne'e labele akontese tan iha fim de 2026. No deputada ne'e mós konsidera situasaun ne'e akontese tanba jestaun lideransa iha ministériu mak la di'ak, hodi afeta ba problema refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.